Yes, nkwenda kutangira hantekaniza orubazo kiro kinu kya mukaaga. Kandi webale muno hona nambere okali okabaga notuhondera ha Kitara TV, kandi hona nambere okali mu nsi za heru. Ari abanywani bange bali mu nsi za heru, abakazi abaisiki abembaganiza banyenda muno hantekaniza eno tumugisubwa ebabaho buli ka mukaaga. Antekaniza zange zona zona ha Kitara TV. Nkwenda muno kubasiima, kandi Kitara TV tubaho itwe kwegesa n'okumanyisa hona nambere okali. Ekyo inakora YouTube ranho turoreire, subscribing ha channel yaitu Kitara TV, then Facebook ranho noturorera, olikinge page yaitu ha Kitara TV. Itwe tuba okwegesa n'okumanyisa hona nambere okali. Omwaka muhyaka 2022, ebintu bihyaka, tuli b'amaani muno. Kwongera kwijukiza, leta program, leta business yawo tusobole okuba ntugiranga ha Kitara TV. Business giteera abantu bagimanye, kandi osobole okuba noyongera nokurakurana. Itwe Kitara TV tubeho itwe tukusakuranga. Biro bino balesere ekigambo kyogamba nti tukurange osirike oculere. Kiro kinu munteekaniza orubazo mbungisize omuzini Serena T9 niwe mbaleteire kiro kinu munteekaniza eno orubazo. Kandi nyina Kats, Kats niwe ali on the ones and twos. Kats, ramukya abantu abaruzi ba Kitara TV. Musibe mutenywe n'abakuru ba Kitara TV kya leero. Ninyo Kats DJ. Kyali tuli hano Kats Cafe and Lounge. Osobola kujja mukatusalaho, tulina ebyakabi byona ebimukwetaaga, services ennungi, kamera akalungi kona karoho. Ego. Yes, Serena, nkutangirira Kitara TV. Nanyo nsemereire kubaitirana. Kononyirira muno, sokora mu kyabarozi ba Kitara TV. Abarozi ba Kitara TV, how are you doing? Are you fine? Muraire muta, musibire muta, muli kurungi? Kya baraza biro kwezi 24 nibyo president agambire nti hanyuma ye wiki ibiri bajja kuba nakingula ebidongo nibitandika. Yagamba hati kya mukaga kinu kambongiso omuzini njumi anyumyemu nawe ahead of kuchingura amabara. Tugambire iti nyo nkumanyire nka Serena T9 niwo amabara gawe. Amabara gange gonyini aganzarwa nago, agabanzaire aganzarwa nago. Banyita Tusime Serena. Ago mabara nigo bambatize. Then gano agakora business banyita Serena T9. Ekaba Serena then T nyo Tusime ati 9 ekajeta. And the 9 ngenda bwenda nko orulimi rwaitu orunyoro. Obutuba ntubare enamba ezo turuga hemo ntugenda ha ibiri ntugenda ha isatu haina ha itano mukaga obohika ha mwendo ogwo. Omwendo ogwo bano bazo mu runyoro mwenda like nyonka nyowe Serena T9 nyeyenda, where by the 9 stands for love. Bintu bikuru batabita, bikuru batabita. Actually bintu tibibaire birunge enyuma aho go niga amazima bata tuliyo. Yeah. Arata akuteka mwaka sente. Actually wakasente we timanyire baitu we takazokere nkyatoza. Okay, teka munko mukazi. Actually yeah. Sente okuzihanga. Sente nta muntu omuyiya, I'm a business woman, nsubula engoye, nyina business wange butyo butyo. Abukusa kumbesa no, bisa. yiya kasente. Nintoze sente tinkuizi tinkuzi. Arono kuyiya bokuba. Nkwenda Nzitoza. tugaruka music. Music kali yawo niyo nkwenda turubatiro kiro kino. Ego. Omazire busumiki kuruga joining industry ya music. Actually nka joining the music industry ikaba 2020. Nkatandika n'ebizina bya corona bikaba bisatu. Yeah. Niwe corona gweresere ya one of the artists corona gweresere. Exactly. Yes. Bakuzara nka? Ndi nzarwa ya Katasi Hakesiga. Kandi nkulire Businsi. Kukura kwange nkulire Businsi. Yes. Okulire mu Hoima hano nensoma nosomeire. Okusoma nsomeire Hoima. Then hati kizina kikiwa zile na kikaba kikuterera abantu hali corona. Actually kizina kyo kikaba kya corona whereby muja kwijuka usagenda YouTube channel yange ujja kisangayo baketa corona corona waingi bafokere parentless. Oh no oh oh emihendo yebintu etembere nintahiyekehere. Nikyo kizina kinyabanze kuturukia. Okuzina okaba already nozina nko mukwaya nozina kiki kya kusikiriza gamba nti kutandika kuzina? Fortunately actually ndi mwana akulire Nkulizibwa abantu born agains, tukulire mu Sunday school, tukulire mu church. Actually, I'm going to bring you a new bang eri ya gospel. Yeah. Ekimanyisa ekkanisa niyo yakusikiriza okatandikira mu kuzina mu kwaya. Yeah, since my childhood nyikaire ninkwata microphone in since my childhood. Yes. Then how was the perception of waturukiza ekizina kye ekire kyabandize kya corona, abantu bakakireceivinga bata? Actually nyina n'abantu aba kale nye ebizina byange nyonka nyowe ebizina byange byona mbyenda, but aroho omuntu ahure ekizina kya my first song nahakalira kimu nagamba maybe it is the latest, cause I just had the love obukuba Museveni akaba nakyakinga amasomero ati, then nyonka ararekire mu studio, then after like 3 weeks or 2 weeks kizina kyaturuka actually. Yeah. Then after kya corona waleta kizina ki? After kya corona nyaleta tukumachinga. Then by then zikaziro project nyingi za government eziyateiroho abakusina corona ekyo nakyo twakizina ba David King wakaba muna Crusher. Yeah, I think n'abandi abazini bayigime family abo XY twakizina ekyo, then bonyaleta tukumachinga. Yes. Wakoraga na Most niwe yabaire manager wao na hati niwe kyali manager wao? Actually Most films nkumsima muno bambi. He believed in me, he trusted me, he invested in me. I appreciate that. And I'm not going to disappoint him. I'm not going to disappoint you. Because actually niwe muntu onkusa kuterera nkanyumiza ebizibu byanga. Niwe yakuzozoire na talent yao. Yes. Yes. But so far tindi management yaye, but we talk. Tikirigamba that. Kyakuhira yabo kuba ebigambo bikabaha enyuma Serena rugire mu Most biki bangere kwatagana arona bagambira ukabafukire mukazi wa kabiri obo. Jesus Christ bambe kyo kankichweho, let me clear the air. Most abaire just munywani wange nkobo kufuna omuntu. Actually Most, I'm not the first person owakwasira mukono musically, believe me. Ayambira aba XY abo muno, ayambira Jason Nectar. Bambi, that man, may God bless you abundantly. Just in the music, abana babunyoro. Tukumachinga. Yes. Boho yakoze tukumachinga. Tukumachinga ekakolebwa pausinga. Actually tukumachinga ekakolebwa Moses Skills, video yakolebwa Young Matek. Yes. So anyuma yekizina kyawo tukumachinga kikakutunda muno. Yes, kikantunda muno. Obumezi bukaba butawo. Actually life changed. Nikyo nkusa kugambira. Life changed and totally it changed. Cause wabagola ho wehulira radio abantu, you know, ebigambo. But all in all, I live, I eat. Kati tuhereze tukumachinga. Tuhereze tukumachinga. Soko tuhereze mtukumachinga. Toko, in fact soko tuhereze na kapela. You and me tukumachinga. Tukumachinga together. Tukumachinga forever. Come rain, come shine. Poverty, sickness, most music, happiness or sadness. Yeah, forever family. 3, 9. You do the pages. Coca-Cola, you healed my broken heart. Skills, yeah, let's be you and me. Tukumachinga, tukumachinga together, tukumachinga forever. You and me, tukumachinga, tukumachinga together, tukumachinga forever. Niwa umbaire nintoza. You make my heart complete. I wanna be with you from the night till we hit the sunlight. Boy, you're mine all. You're mine all. Boy, you're mine all. You're mine all. Promise to do everything for you, to be your life. Our love will not fade. Yeah, you feel the pages. My broken heart, yeah, yeah. Let's be you and me, tukumachinga, tukumachinga together, tukumachinga forever. Yeah. You and me, tukumachinga, tukumachinga together, You make my heart complete. I wanna be with you from the night till we hit the sunlight. Eiraka Serena olina, sooka olituweereze kyonka, sooka otuweereze eiraka lyonka eryo. You filled all the pages, okakola ebyabalemere. You healed my broken heart. Yeah. Abalozi ba Kitara TV, niwogo Serena mubaleeteire kiro kino. Ona nambere kale okuba notondera Kitara TV. Ankwenda kwijukiza Kajezi Boutique. Kajezi Boutique nuwe designer wange engoye enkazi zino okusaa kuziha mu Kajezi Boutique. Aine engoye zona ez'abasajja, aine engoye ez'abakazi, aine engoye ez'abaana, kandi eza original. Nkwenda kujwara kucoka kurungi nkanyo, okwenda kujwara bino ebijento jente byakabi mu Kajezi Boutique n'okusaa kubiha. Bali Old Toro Road, street ege ya Muzigiti, oba okusaa kubatererwa n'akasimu 00 392 88 00 19, oba osabatera 077 345 9 02. Enteekaniza eno ngikoleire ha Cats Lounge. And then na Cats Lounge baina inyabanda kuwehamu ebirungi, okwenda kuleta girlfriend wawo out, kwenda kumuleta anyumirwemu obwomezi. Muleke abagaru, muleke abasiku kubatwera omu bikaro obwaho bwanchwera nyatire kuno. Muleta Cats Lounge baina ebyokulya ebirungi, baina ebare stokingirwe buli kimwe ekyokunywa kirungi. Boku baina birthday party, nkuraga abantu bakora birthday party muri ombwikaro bwino bukunyerera obutaara, mubaleta Cats Lounge. Serena, after tukumachinga, huh? Yes. Ofokere serebu. Mbembere bumezi bukaba butawo. Obumezi bwo bukahindukira kim totally, totally. Yes. Obwikaro bwali nogenda The mu friends, tachabugenda mu. actually the friends, places, actually ebintu bikira byona bikahinduka, dressing code. Yeah, byona bikira bikahinduka. Ebizina byabe kusinga bino niwo bihandikire. Mbihandikira. Yes. Inspiration ogihankaha. Aroha abantu abatere kizina, tugeze utatinka tukumachinga ukaba oli mulavu ukaba kike kyabayiro. Nja kugamba nga kwa just eba ngena mu studio mpura feel, you know, like me having or being near a microphone or having a microphone in my hands, mba nyine kinkutekereza buli munkwata ti microphone era nano sakura ne kutera hit. Just so munkwata microphone, it just connected with the microphone. Araba Yeah, ndabagamba eba inspiration love. bagiye hari ebintu ebibetoro. No, actually tinyera no kuzina. Habwomezi wangu bunkurabamu. Because people will judge you, people will criticize you. Actually, it's not even good. Tinkikiriza if you are an artist, maybe tomanya bandiki bakolera, but to me tikisa kunkolera actually. Yes. Otugambire okulire mu kanisa. Ati bagenze kurora omwana otandike kuteera ebidongo, tukumachinga batandike nokutwara mu makirabu omuka batakubingia, batakubingia muka baga omwana asisikaire. Kankugambire reality. When most films obyangambire consigninga nkasoka nagambira mama wange. Namugamba course nyimbaire mba nkulizibwe by a single mom. Nyamweta nyamugamba, mom, I'm going to join the music industry. Like nkomzere yangamba music industry eyenda oteiremu muno kandi tofuna mu bwire obwo. Namugamba no, as long as you're in a promotion, as long as you're giving people hits, okay, nalenga okumuchallenginga. But she was like, it's okay if it's that what you like or it's fine, it's okay. Cause no mchurch yandurag every Sunday ninyara Sunday actually nkabanyina no mulimo but training aba Sunday school. Ninyara training aba Sunday school kuzina wiki. She was like, it's fine. Like akaktora like as usual. Nkobutuke tugenda kya mukaga practicing like rehearsing. So ati She was okay with it. Support yaye akusupportinga mu music. Jesus Christ. Niwo mutasa kumpa sente za studio if I don't have the money. Niwo mutasa kumpa sente za video if I feel like in the down nangama no. Tugumisirize, you never know. Actually na hatulibwire buno tukatamanyire that niho tuliba in these 2 years. Yeah, cause luga it's God actually. Mukama wenka ni watu yambire. Mu myaka ebiri eno kizibu kikyorozere kyose kwitiraine muno mu industry ya music. Mu music industry actually tusangira obuzibu mu baana ba playing music ya club. Okusanga club eina rules zayo. Twina playing this and this and this. Bano bakati. Yes, bano ba actually you Kats. Mutunagire mune kinguraine. Kats timukutere reality mutunagire. Okudupa. Ekintu kikaba kiti. Maybe now, maybe these days. But amazima gali. Enyuma ho mukatunagiriza. Nikyagambe maybe now. At least production ya bwabuli ikaba nfu muno. But sazi ne ekintu okiba mu competition, so yeah. Tukafuna production nungi n'abazina balina atukidwa kakiteeka amaanyi. Yange music. Of course they played. Basi niwe jam system. Kandi Serena kana keja nyamuga, she has talent. Katso kwa yomsango. Katso agambe music yanyu bagitera. But Katso atere ebizina bya baana hano. Yeah. I salute you, man. Yeah. Challenge kendi. A challenge endi ebaire maybe ha to convince someone. Okuja nogamba like omuntu akwenda kuha omulimo. Let me take like an example of Mika ekwenda kuhiringa, let's say like omukoro, an event there, eh? Mika neja nekuhiringa nekugamba like iwe nkaiwe Serena like baturabyamu amaiso itwe local artists. Aja kuleta muzini wa hera amuhereze 6 million. Iwe Serena T9 akozere video wakora audio agamba ayi nja kuha 5. Kandi mu video nizo zimu zokora nizo audio. Apart from maybe bali balina amabara biki, but videos no sanga nikyo kimu. But I think niyo kyali challenge nkabamba ngibaza with someone yesterday. Yeah. Ikyali challenge hali jono artists. Yeah. Ikyali amani kandi kunaga amana cause people, those guys about around the music industry of Runyoro, those guys have talent. Extremely. Kandi tukusa kuimuki Runyoro. Busone kyembaganize kirao. Yes. Okasanga abantu abakugamba abazina bakusinga bazina Orunyoro bagamba bazina Oluganda. Yeah, actually I'm among them. Bakugamba zina Oluganda. Yes. But I'm like wanje. Actually abakuzina Oluganda nabo bagambaga maybe bazina Jamaica by then. Maybe bagambaga by then bazina Olujungu. But remember that if it's not me, Serena T9, then who? Ohakusa kutunda olulimi lwa waratali. Yes, I was like no. Kanze no Runyoro. Let me sing my local language, Orunyoro. Era nironzina. Maybe nsa kutaburamu, but Orunyoro rulina kuba by force. Muzini kyako ku inspiringa mu career yao. Actually mu career yange omuzina akusa kuba nanye inspiring ali Spice Diana. Spice Diana, Roshiba, actually baingi. But Shiba na ku inspiring. Yes. Yes, aina kintu kyanyegesa from the start cause nyo Shiba ntandikire kumuhura ali ice cream eri hit. Actually nkuijuka by then actually nyayibaga just mbe omukati batwikirizaga kuba na masimu at home mom. Tukatuli baisiki basatu tiyatwikirizaga nokuba n'esimu, but at least nyafunaga radio nimfuna obuzina bwa Shibobo bwona nimteka flash bwira bo Spice Diana. Actually Shiba akaija maiso nibo Spice Diana yaija. Spice Diana nabo yaizira onsanula nkujuka na aisomero when I was still in my secondary school nka performing ekizina kya Spice Diana onsanula that hit nka performing only mwenda for the whole of my life. There is a challenge eyabazini abakazi ebasinga kubazaho ba manager bakuba muntu ndakuba naenda ku managinga ba TV presenters bano bakatisa bakuplayinga ebizina baga in most cases baba nibenda kusoka kubyama na inywe nikuba ba promoting ekizibe kyo nawe wakakisangireho ekizibe kyo nyonka nyo Serena T19 kakifunire cause I talk with money. I talk with money. As long as you have money and you are financially stable in your business, ebintu bijja kwanguhira. Antaza kuba sente azine fine. Yes, Linda, then I'm coming. Nkwenda ku managinga byona. Then I'm coming to that. Ekyo bukira bakiri kityo. Then you have to report to the police officers. You toka kisa osako utaka kisangiro but promise me promise you oja kisanga. Actually obungamba no like no baija. But ekyo kintu tikiri nikyo timba tunuza mu kikoro ekyo. Some actually Abaana abamu tibakwenda kubaza amazima. Ola kuja nagamba tukikole uli rokiri simple tomuhaire sente weyaba yateiremu mu kintu kye toine kyomuhaire, then iwe okutekereza kinko omuntu. It's better you be with your own money as long as ozire mu business. Come with money. Abazini bana abakazi bano timusooka kwenda kubakozesa ku byama nabo n'omutera ebizina byabo. Kyabuzo nyo mwange eyo nyo timbikola, by the way nyowe actually talent omuntu abaina waka nyo tindina n'omuntu kumpikira maso nati yasoka mpikiye. Ekizina nyo kinyumya nkyetoleza nye nkabuka tulituna tula Google tulina amasimu okidownloadinga. Yes. So tikiti is all about ingira abama abasajja abamabo babikola baitu nyowe nka mwanga side yange. Money talks. Aro producer omu mu Kampala okwo ntajja kubaza ibara baitu bakagamba wakateeka ekitabo mu studio. Do you know? Then that's a mess. Actually, it's an offense. Agamba iwe icyo inakora ijja tunanke ekintu yochulere. Paitu, like I'm asking myself. Ora hahoba ingaha kankibazo mu runyoro. Iwe we habuze. So far Serena on the starting. Mundu asanga producer la kansaba nkagenda no mola kansaba. Noli nawe nkamuha. My question is ora hahoba ingaha ora kalora yanka. Na Julius obwaranyeta nawe kangamba ankwesire so ekyo kihemu nanka tinkwesira interview so ko an example. An example. Ati nondi nawe kanyeta. Nondi nawe kanyeta when it's like opening the leg. Oh my God. Hati, then that is too much. After tukumachinga. After tukumachinga nkaleta kroto kyange video haikuija. Then after kroto kyange nyareta alio everything. Tubaza hali everything. Yes. Everything ekaija dihi. It was a banger. Ekaija mwaka kyoga. Mwaka 2021. Yeah, actually everything ekaja 2021. 2021. Yeah. Ohaya kozere audio. Production ekaba Davo Beats. Yes. Video. Video akaba Young Matic. Kiki kya ukaba kikaba kitabo baire no genda kuzina kizina kino kya inspiring. Actually nkobo nkugambirage. Enyuma buli. Apparently nyo money ngenda kore kizina. It's not about the feeling I'm having. Cause nsakuja mu studio when I'm totally heartbroken, when I'm stressed. So araba gamba nti ebizina ebiruga ha mutima biri touching nibe bisinga kuba birungi. No, you never know. Olia, actually I can't tell for the other people, but I'm talking with myself, me Serenity 9. Bungena actually bungena mu studio. Mpura when I'm relieved. Actually every time I'm stressed, I just walk to the studio. I feel relieved. I feel when I'm actually in another world, not this world. Na actually my boo. Bwango no nyanyezanga mu studio. No, nakusanga. Can't stories everything. It's better than Serenity. Everything I want is you. Yeah. Without you, I'm like a sun without a light. I'm like a moon without a night. I'm like a man without a beat. Yeah, yeah, yeah. Oli muntu wange, nebyange byawe, boy, niwo wange. Everything I want is you. It's you, it's you. Everything I want is you, it's you. Everything I want is you, it's you, it's you. Everything I want is you, it's you. Nyehangeyo, lekamba kikunduma moyo. Awange, lachanya yoyo. We were watantwe kazipata. Mwana iwe okunyita antukonzangane nyowe na iwe tuikarane nebyange byawe boy niwo wange. Everything I want is you, it's you, it's you. I wanna stay with you. Yes, I'm gonna love you. Ha! Yeah. Without you, I'm like a sun without a light. I'm like a moon without a night. I'm like a man without a beat. Yeah, yeah, yeah. Oli muntu wange, neyange byawe. Yeah. Everything I want is you, it's you, it's you. Everything I want is you, it's you. Everything I want is you, it's you, it's you. Everything I want is you. Yeah, yeah. Everything, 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 everything. Everything. Okaba mu love? By then? No. Yes. Okaba otali mu love nambe watukize everything. Yes. Wabigamba goha bino? Nyabigamba gachali ba fans bange. Those abantu abo banyendeze muno. Bakanyenda even no kira kinyaba even nekinyabere nimbanihiriramu. In my imaginations abantu abo bakanyenda cause nkamanyire love ene iba kumpa in these 2 years. Bani bani bagimpa at least mu 8 years. But bakagimpa mu 2 years. Nabaterera akazina akabakweta everything. Mulavu bakakuchwaho gwa mutima mulavu relationship bino. It's a personal question. Tugambira bokuba experience yayo sakuba we kusomesa. Baraha bachwekere emitima, rabe bachwire emitima. How was it bakuchwira omutima? Okachura, okenda kweita, okenda okamira ebijuma. My life is precious. Actually, wondore kintu kitagenda mu maiso to me, wondore kintu kyangire, I leave it. Okutaisa. I leave. Tolinda bakuchwaho. I leave. Kena kumanya no weba business. Tibaka ku break, tibaka kuchwaga mutima. Okay, I'm coming. No weba business, I leave no matter how bankugoba muzinga obazinga, I leave as long as oburani hatinga. If it's a partner, I leave. Ebyombita. Tolinda baku dumping. No. It's me first. Actually, about signs and symptoms, you know. About signs and symptoms. Nisikuolekea mbuwe o la jwahiri. Omyaka yo mazire no zinene ebiri kintu kye kikubayireho kiri mu kuzina. Noga kintu kintu kimbayireho ba nkaba ni performinga somewhere omuzini yantera fani yantera akachupa oba omuzini nanka kandumbaho. Kintu kye kyakubaire mu career yawe ya music? Actually, mu career yange ya music, nkusima Mukama Ruhanga cause it's the grace of the Lord. Ebintu yange bikira byona byona biri bata smoothly. Bafani tibaka kujumireho? Not yet. Actually, they're just demanding more and more. Tinyina fani wange wena. Actually, nabagenda ka following on my page Serenity 9. Tinyina sofa account but nyina account eroho nabo agiri basari Serenity 9Q. Baitu account yange page yange yonyini ya Serenity 9 tinyina yo like any of my follower or my wife akunya attackinga music toka ginankire myaka ekyali ntito muno waita haraka ili nambira abafani ajja kujuma nambe fana ajja kukasukira obuchupa stage. We understand, it's fine, it's okay, that's life, it's Uganda. Ati okyanyumirwa ebyo kudalingiza bino bino. I understand. No, like abakumpa ongambire byo kundalingisa no. Music industry no. In my family, to my family, okay, to my relatives, siblings, my children. Tebarabya kurungi nikia mazima nkusa kugamba. Like bakuranko omuntu ondi, different person, you know? Like actually like mweno industry for me. Okay, tena na industry but kubanketire nta true. Ntakaize no industry. Some people judge you on your dressing code. Some people judge you on your tattoos, on the hair, on the nails. Watandikire kuzino kafoka malaya. Yes, I understand that is fine. Nkunira that word. It's just as a usual word. Because toina kigambo bwire bino kyokusa kungamba Serenity 9 kikyanchukia. How do you handle ebigambo bakubazaho? You know what? Serenity 9 ataha malaya, Serenity 9 ataha kino. God, and I know that. Era n'abanywani bonyine abatuba nabo abatujja ntusanga tikirigamba olwo bainamu emyaka ena manye nga like olwo omunywaine maybe omusangire mu boutique, maybe muguramu engoye ebiki, oli nabaza ebigambo naisa nakukengera muno, but it is okay. On my side buso kigambo Ochulera so far. Buchulera totoka. Buso Figo kigambo so nowagamba far. Tintoka. Okabimanyira omutima It's fine. gukaguma. Gukacwekacweka gwasirira hati ngambe gulai kufoka mumanya nkugoto manye timanyire, but it's fine, it's okay. Recently nkarora hali nkarora birthday yawe. Yes. Ukaba ukaspendinga muno serena sente okuziyanka besides music osakuba otakabaire kwaninga muno music baitu sente okuziyanka. Actually okora mulimu. Omulimo gunkora, as I told you. Ogambeko subula engoye. Yes, ntamusuubuzi already. Actually nkira kusubura arosine nanka nkira kusubura Turkey and China, Turkey and China. Oha yakwaire capital? Capital nyonka nyo Serena T9 nzina. Actually when you ogamba like mukuzina tinkafuniremu muno, but actually nfuniremu muno noba okusa kuba nonihira. Serena sente koina konoyolekya muno sente boka birthday yawe otanye tebaita ebisana, of course nkabirora ukaspendinga muno engoye. Nkakweta. Maybe you did not have by ojwala then. Engoye za bbeeyi oha kuteeka mu sente. Wena wena akundolera mukama amuha omugisa, baitu manyire ninyonya nyina akwerolera omugisa gukyole hali nyowe. No, nanka omwetoota jomayo omwetoota. Yes, Jesus owanka, Jesus, Jesus deibara owanka. Tolimanyire. No, tinkamuhorahoga owanka, no owanka. Uwo mu It's my Uganda. properties. Oh no, like asuubuza ebintu, eh? No, I do nkora deliveries gwa hano muhoima. Nyo ebintu ebyange bikira byonna mbigura Kampala. Alinka Ebyomuka. Akalinka business pattern. Owanka. Linda ongamba wa ali Kampala. Ti. Ah, ah, eh. Serena tugaruke ya music. Everything ma kizina kyawo kya kasatu, eh? After ekiroto kyange. Yes. Waleta everything. Abantu bakakiresivinga bata. Actually ngene ndete everything abantu bakaba already bali thirsty. Yeah, 'cause Niba- nye abantu nibenda mbaha time. Mbaha time. Tindi muntu atruki ekizina like buli wiki, buli after 2 days, no? Nkuhereza omwanya whereby you be like banange Serena, Serena Nkuhereza tuwe, akayaka. Serena, yeah, that's me. Era timbaha pressure ya muntu wena. No? It's me, 'cause it's me niyo yagambire ati kangende mu studio, ati kandruke video, ati kankole kino. It's not my fans. Okozere video zawe ibiri, by the way, tukumachinga na everything. Matiki ni wazikozere matiki omusangiro takuba nokola nawe. For the, actually you can judge for yourself for the first time tuli mukizina kya tukumachinga. Aroho difference at least like 5 over 15 miles. Genda quickly everything. Matika improving ile whereby ali muntu ali too creative. Ali muntu ali muntu ali muntu nkusana nkura sound erugiro ali muntu. Aha, ekyo ali muntu owokusagamba like you can trust akura naye oba okura nanye obunyakuzire actually nawe akakura. Then Yeah. then ba producer ki bokozere nabo so far? Producer banhoima. Tukumachinga otugambirege Moses Skills. Let me start like list kang mentioning munanya tahiro mu studio yawe. E studio nyabandise kutahamu ekaba ya Matrix on the Beat. E studio nyagarukire kuta Matrix on the Beat, nagenda mwa Vibes on the Beat, nyarugayo nyagenda mwa Moses Skills, nyarugayo nagenda mwa Davo. Yes. Ba producer okozere nabaingi hati nkwenda Baingi. kenga oha wosangire naliretinga muno naiwe na music style yawe yokuzina. Amazima gankusa kugamba boona banyanguhira. Actually boona balina ebizina ebyange ebintaka trukize 'cause nkwenda kutrukira album yange era ebizina mukaaga, then endi album ejja kuturuka omukwa mukaaga era ebizina 12. So fa nkwenda mbatere mukaaga flat. Yeah, this 2022. So nihawe ekihabuzo kyange kindi kikwizira okwerora nkaha mu myaka 5 mu maiso. Jesus, 5 bompaire nyingi. Kanka tugambe 5 okwerora nka myaka 5 tinkubaza bisuba tinku actually ti bakweta kusudia tinkwesudia but myaka 5 believe me ngiye kuba nkiteide. Ojja kuba okiteira haiguru muno. Leka this Kampala biki kwenda kujukisha Kajezi Boutique nuwe designer wange kanda buko nwende engoye nungi eze kijento engoye eze kakati director wa hano wa Kats Lounge mugamba gende mu Akajezi bamuhereze engoye nungi ze kijento ze kazo zone za kuba noyenda mu Kajezi Boutique. Usiseren engoye zawo zihanka agenda mu Akajezi akugulire akuhe emivazi eyakabi mu Akajezi mbe ntakabungire betunja kubunga yeko so fambere nyina Edith Collections. Haina na Kajeza ina engoye nungi. Then ha Kats Lounge mbagambire Kats Lounge baine mere nungi, snacks kikaro kyabo kirungi bokuba noenda ina birthdays okenda ku surprise ngo mugonze wawe. Kats DJ na mixingira muziki ha Kats Lounge baina ibara ya bunungi kaikaro karungi muno matara marungi muleta abagonze banyu hana Kats Lounge munyumirwe. Ndi mlove ndi mlove. Serenity F-I-G-O M-B-M Double B. Wine your body, girl, wine your body. Move your body, girl, move your body. This is our wedding day. This is our party day. Give me your love, boy, give me your love. Show me your love, boy, show me your love. Yeah. Give me your love. Ooh, yeah, good boy. Different people you go find. I'm your best friend for life, baby. Be my wife. With you, me not look for anyone. My queen, you're my number one. So I'm gonna hold you so tight. Hey. We gonna be like this for life. To grow tall forever. Tulimulavu nitweyenda. Abaga bagatikisoboka. Tuli mu myaka 40. Nitweyenda. Just like Bobby and Bobby Wine. For better, for worse, hey. We go be like this. Nimulavu, aya. Itwe tulimulavu, aya. Nimulavu, aya. Itwe tulimulavu, aya. Oh, yeah, yeah. Lorabona kubalesa na marali lavu yawe kusianka kamurali. Bona kubalesa Lorabona kubalesa na marali lavu yawe kusianka kamurali. Bona kubalesa na marali lavu yawe kusianka kamurali. Oh, yeah. Akukwata homuroga. Akukwata homuroga. Okwenda tazoka minyuma nywe nani weyenda minyuma minyuma mibaganza muto minyuma oyina mwana ni weyenda lavo bonera nyumira na smilinga na smilinga wazana nozana usiyana ni wakumasinga akurumaganda yatwe ni mulavu aya. Ndi mulavu niyo kolabo ya Ibandis. Actually, it's not my first collab because in the collab yabandize nyina XY Eza nanka eza Matrix on the bed. Eza nanka eza corona. No. Kizina kitakya XY. Na nyowe ngyo collab. Ekizina kotakikenga kurungi. Ekizina kyange na XY bakieta boyoma, bakieta my baby, my baby. Ekyo kakitatunzire muno katakimanyire. So far tube Mutakihereze tukakitaire munama. yeah, no, kikasigara mu studios tukakiturukiaga by project egeroho. Yeah, soon. Soon. Ninakuwa nibaeleze mtakunihira, you know. Besides Figwa muziniki wondi asa kuba tali mu Bunyoro. Yeah. Muziniki ondi wokwegomba nogamba nkwenda akora omuzini no nkorabo no muzini nanka. Abazini ba Uganda bona nkubaha rank cause those guys bakozera omulimu gw'amaanyi as an artist. Me Serena T9 ekindabiremu manyire nabo nikyo bakurabamu. So any artist asakurugoyina ga Serena mpa collabo oba nkafuna nawe chance yokwavinga nawe collabo, I respect you and I will give you a collabo. Yes. Any oba Kampala oba wanka any. Ekizina kino ndi mulava abantu bakifunire bata bakiresivingire bata. Actually timanyire nko bakiresivingire mu bwongo bwabo, but as me taite kabaya ndi mulavu. Whereby kikaba aba love birds abali mu love. Kintu ki abantu abali mu true love. You know? Video yadi. Video tugenda shooting this year. Actually last year nkabanyina everything nikyagi promoting. Then this year tugenda genda alindi mu love. Na kiroto kyange videos dropping this year. Takaikire kwa mukaga tujja kuba tukibimazire. Enyuma hari nkwabwizoga challenges zosangire mu kuzina. Abazina bakusinga bahereza ekizibu kya ba media tibazana bizina byabo. Osangire naye ekizibu kya media. Apparently me aba media kyokubanza I'm too friendly. Serena T9 I'm too friendly. Wadoli nubwa kuja na nsige bisabo bita. When you meet me Serena T9 I'm too friendly. Ekintu kyaba media. Actually nyanditeize na maju. Actually mukabaho na pate ha HB. Someone can testify. Nkabatereza maju na basima. You guys, I appreciate. Munyendeze kihinguraine. Munyendeze byamani. Oba bitaka bahoga. Oba bokuba yoli muisiki. No, it's not. Oba na sente obaha. No, those guys. Osako oba sente. Banyendeze actually kankigambe nti munyendeze bibi bambi guys. Ebibi ebintakaruraga bikira nabyo omusajja byandimpaire aba media munyendeze. Thank you so much. I salute you. Tugende n'omutima ogwo. Let's go with that spirit. Okurora abaana b'omuka. Apparently oli mulavu okutoza okyabihairemu break oli status yawe. My nose tisinaho any engagement ring, so I'm searching. Okay, I'm not searching so far to nkwenda tugeruka hawo yenyini hawo omusajja toyina musajja. I'm searching, I'm engaged, I'm married, but finally I'm single. Olusingo nibyo byona. Musajja kiwe kiroto kyawo. Who is your dream man? Abandi bagamba nkwenda kuvuga Range Rover, nkwenda nzija. As long as you respect me, as long as you take care of me, because even in the Bible, we are helpers. Tulimbu tulibana kabano abakozi workers. No, we are helpers. As long as you're taking care of me, you're respecting me, you're loving me, you're taking care of me, it's fine, no matter the age. Aruho araha omusajja sakuja nagamba nyebyo kuzina ebyo tinkubyenda. Then you're not caring about me because oba nokyankwana. Ntakabalize no kuba nyina abaana 8 10 13. My first and first statement is I'm a musician. I'm an artist. Pressure, actually the pressure niyebacha pressure. Will you manage the pressure? Will you manage the pressure? Bantu bangi abakurora Bariho abasajja bagenda to an extent nagamba nti akubira tinkwano omusajja akukwate mu video biki. Then you not caring egyo ngitwara hansi ya care mu elements zenteirohoga. You're not caring about me, you're caring about yourself. Besides and mulavu kizina kikyawe kindi kiki aroho akairako ako. Actually akairako is my best song from you. Seriously. Nkwenda nikyo tujja na kusembesa akairako. Akairako kaba kizina actually kizina ekyo ngakihandika. Actually abantu batuwenda nkabantu. Me too, I'm loved. N'abantu abanyenda. Baitu nkaikara hunyatekereza naye habuza. In case ogenzere akairako. In case obe nompe miliyoni 4 5 za makeup. In case akulekera akagenda akairako. Tubaire them love, tubaire tuli fine, but in case what if kizina kino bwenkihuro na wakizinire no isana oli oina nambero oli okutekereza oli mu love no omuntu wokugonza muno. No, and seriously osakwabuza davo beats ya producing it. Everything nkaba nyina kizina by then nkaba nyina mu love those mu studio nyina everything nyina muna nikyo kizina ekyo. Davo Beats was like Serena Kuror. True keki kizina. It's a hit. Tutakagenzire ha nanka akaira ako ntusembera kumaliza enteekaniza. Mu binyuro tulina abazini bembaganiza era nayo nkwenda kuwa buli lwembo ngiso omuzini mugamba mpa abazini bayi 5 mu bunyuro. Tutandike na bazini list y'abantu bazini 5. Leka mbabaze 5. I salute. I respect Igime family. You guys. Nyombaire kuba na collabo nanywe timanyire. But kando gambire my humble request. Nanka corona na ba David. The corona is fine. I'm talking about business. Ati corona tosagizinira abantu so far. They are used to corona. Ati bwire bune kinkusaba bambi. Number 1 Igime family. Igime family. Aliyo mzino ondi Jesse Nectar. You got. Abo babiri. Ochikuba Jesse Nectar. Aliyo Figo West. Aliyo XY. Then the fifth aliyo mamba wuntabalizo otabihirwa bambi mu burungi cyane. Obalize hali akusembayo owakatano unkuleta Crusher. Obalize Igime family. Igime family. Mukama Igime family. Jesse Nectar, Crusher, Figo, owakatano. Balibani. Okunita nayo. Owakatano. XY. MB. Ekanda abaisiki. Linda onkwija. Ose ompaire 5. Mpaire 5 baitu mu 5 ya nkura abasajja bonka. Ati like actually nyowe nka nyowe I give respect according to the years. Actually kikundeta kyabuze ekindi. It's not easy to maintain. Igime family alimuna abakazi abantu abalizo. Just bono, mentioning bono Igime family it's enough. Kikundeta walaki alima baisiki nkabana babasatu. Serena kyabuzo kyange ekindi. Aroho sometime back ankabongesaho omuha muzina musiki. Yeah. I think Shanoko. Oh. Yangamba atakusa kuhana list ya bazini batano mbonyo. Actually uyahikire na ibara lyawo atakusa kulibaza ku. But it is fine. It's okay to me. Oh, interview kagirora. I bless you. May you get more followers. Actually, nyatekeza nyagamba, do you have obutakwatagana na Shanoko kiki? I never want to talk about that issue, but since Ogiresere and my viewers and my viewers and my fans want to hear about it, let me interview clear. Yes, let me clear the air. Shanok, you know me, I know you. You like it or not? The truth is, you wanted a collab with me. You wrote for me a song. You were like, you sent someone, Bamweto official Zakia. You sent her nomuga wamugamba actually obazano ora otamnyamasinda wamugamba okwenda collab na nyowe wamugamba ompandikire nekizina ekinkuza kuzina kikanyuma. Then if you don't know me, I'm like Serena, after that interview Ebigambo bikatandika kurabanga namu nibigamba mwina obutakwatagana na Shanok habwa omusajja. Gosh. Omusajja It's a no. niwe kubatabula. Musajja. Timumanyire baitu ifo you know aboko ebigambo bikabaho. No. First of all, I'm single. Serena Tina is single and searching actually. If you are there and you have some money. Okwenda baina sente. I don't need. You don't believe mukuba noyembeka n'omusajja. Jesus. Actually, tuli mu century. Which century? Tuli mu century. And 21st century. Tunezimba temulimu. Okwenda izire yeyombekereire. Actually, olina mu excess. Actually milioni 5 zitakusara, 10 zitakusara, 2 gatakusara, 4 gatakusara. How often do you change your hair? Asibokuba okusana okwenda muno sente. No. Ohindura dihe isoke lya ohindura kumara kaire. Then ondesere kubi. Ompabuze kabuzo baitokedesere kubi. Isoke lyange ndihindura every time. Bondora wige kunyumira oba isoke likunyumira. Kandi ekyo kungamba that nyenda muno sente. No. Okwenda love. Aro kumusajja kuija. Nyenda muno sente. Aro musajja kuija. Truly nyenda love. Nayo nyenda. Aro musajja kuba naija. No. Ataina sente, baita ina love. Abakuwa utaina sente. Then first go and work. Nenda ukole. Kare nkwenda ukome mu bintu bino. Love na money koma mukimu. Love, money. Money. Akaira ako tueleza akaira ako tujja kujja tumalirize enteekaniza eno. Akitara TV. Double beats, yeah. Serena Tina, tekereza makairako, kiriba kitamu kairako, olingamba ki, baby wange bikura kabintinisa, tekereza makairako, kiriba kitamu kairako, olingamba ki, baby wange bimpura kabintinisa, olikimuli, ekya mukyanda, olinsonga. Kazabamia oburungi bwawe niwo bubuntinisa oburungi bwawe niwo bubuntinisa bangi balinzire ekire kyomundi kuleka omutima gwange baswamye baswamire. If I hold your call, if I hold your call, yeah. If I hold your call, if I hold your call, bye to tekereza makairako, kitamu kairako, olingamba ki, baby wange bipura kabintinisa, tekereza makairako, kiriba kitamu kairako, olingamba ki, baby wange bipura kabintinisa. Yeah, buli muntu akugonza ulendeka, alolendeka. I'm like a champion. Yeah, if you hold me tight, if you hold me tight. Hey, yeah, yeah, yeah. I'm like a champion. I'm like a champion. Tekereza makairako, kiriba kitamu kairako, olingamba ki. Baby wange bimpura kabintinisa, tekereza makairako, kiriba kitamu kairako, olingamba ki. Baby wange bimpura kabintinisa, tekereza makairako, nongamba onjwahire, nongamba onjwahire, ebiturabira muntwena obyebebe, abaneiba banyi batumanyire. No bagamba tumanyire, mbona bali batumanyire. No bagamba tumanyire. Makairako, kiriba kitamu kairako, olingamba ki, baby wange bipura kabintinisa, tekereza makairako, kiriba kitamu kairako, Olingamba ki baby wange bimuraka bintinisa. DJ Cuts. Enu style yokuzina niyo beta bata. Style nzina bagie actually nzina style nzina actually nzina style nyingi. Nzina R&B, nzina reggae. Abantu abandi abantu abandi bakieta vibe bakieta vibe kuba stage abandi basoka batekinga drugs. Actually jweri nkaba nindora keko. Muzini keko drugs mumazireho. Iyo kike kikuha vibe mukuzina kwa onogenda stage. Actually biba bizina byangu bumbihura mfuna vibe. Tinywa mwenge. Tinkosa any drug oba kino. Yeah. Kiki nkwendo terereho abazina bakutekereza anti drugs. Abo kuba ari omuzina omuto akurora kwenda kubanka Serena batakutekereza Serena nyenjaye mpaka nubona turukiye kizina. People have that perception. Yeah, yeah. That's right. And tugulire ngo kubandize. I get nina account yange nyakozera Facebook ola kwabuza hati onywa like aijana kwabuza okunywa obusano okunywa this natekereza kimumpa kuonywa. But I'm like seriously and completely say no to drugs. But by the way, this is a serious note. Say no to drugs. Bambi zijja kusisa. Actually tizijja kusisa. Zijja kusisira talent. May believe kuzina kunoteka kuba oli soba. Ebigambo byokuturuki oli soba n'obikenga kulungi. Otatamire. It's a feeling. Inakuba feeling. Yeah, it's a feeling. Bota feeling akireke. Actually buli muntu arabandi bagamba kuogia Henson iyo tohura Henson no just stage. It's a no for me. Abokuba nyowe. Actually as I told you. Nkulire mu Sunday school. Nitu abana bazinire mu Kayanja ha stage. By then Kayanja kaijawo ha mukisai boma. Nkaba among the crew yabaira one performinga. Erugire mu church ye ifali then yaja Pastor Namutebi. I was still among the crew whereby I got used. You were church girl. Jiwe church girl tibatekereze obanyi bakurura mbidongo bino nibagamba ogakagwa akagenda eh. As I told you, as long as my mom is not harmed. Obokuba niwo ogwa kusakunduma whereby mpulire kigamba kyambalizeo. But if it's not my mom, please and please, what you think about me? Aroha na mpabuize kikaguzo manager nkwendo mpabulize Serena akuswerwa dihi. Msoke mlindo sofa music ekyanswa. Comments za abantu hano bagamba Serena kunyirira webalo kunyirira omutindo akasoke niko. Thank you. Nyo nabaroho Boki Mary naiwe nkororo roho webale kubaho. Aroho there is a friend of mine aba kwina Uganda Flo. Actually, Ogo Flo, I think ali mu Saudi Arabia. Ali mu Saudi. Salute you, mami. Yeah. I'm waiting for you 2023 tuchikube. Ati nkwendo mpereze bigambo bya bikusemba Serena. Ntumalize ntekanize n'orubazo. Actually bigambo yange bikusembayo. Bijja kubaha my fans. Thanks for loving me. Thanks for trusting me. Who am I? You know? Bazini bali bengi, but why me, Serena T9? Why me? Thanks for trusting me. Nkwenda kubaza abantu bano muhom. Okumanza ayanyihire. Hara. Actually, I understand actually my industry because I had a talent, but untaina access. Bataka giboine. Yes. Nokia etina. Master Films, I appreciate you. Thank you so much. By the way, Master Media, I salute the Master Media, and then Nijeha Young Matic. Young Matic, I salute you, man. Bokoro mlima gwa man. Davo Beats, I salute you. West B Records. West. Seriously? No, you take ketawera list young. Davo West B akaruga ibiro bino. Tinuha kolera. No, Arowa Safi Records ni ha recording. Actually, new banger, new bang. Truka bila bila na mnana. Wait for it. Tuhereze social media handles zawe abakusa kwenda bakuhondera nkaha. And social media zange zona ziri Serena T9 On Facebook nyinayo page managinga account ali nyagi managinga Serena Q, no, but the page Buteekawo. Eh? Eri fake oba? It's not fake, but eramanga the management. Eh. Just because the 9 9 just bakagyanga mwanga, but when we get the blue tick, baratu verifyinga, then the 9 ijja kubeera heri account. But so far we have that Serena T9 page. Instagram eri T9 Serena. Instagram eri T9 Serena. Eri nanke yabaire ya Serena T9 gyo bakagitwara. Aba hackers bakagihackinga bagitwara, gyo tingina access. And Instagram Serena T9, Twitter Serena T9, WhatsApp obisanga, Facebook nanka ha page yange gira kutekayo enamba ya Facebook ekulinkinga nanyowe aho okusobola kunfuna mu bintu bya business. Webale muno kumpa obwire, Serena, nokuikiriza kuhostingaho ha Kitara TV. Welcome. Yes, nkusima muno iwe ikaira hantekanize eno orubazo, kandi mbaire mbongeseze omuzini Serena T9, kandi nkusima iwe ateeka akasente notuhondera atakekereza bwembizi. Omanyire ati TV eitu eno ino kuba oteekaho embizi norora otekaniza nogihondeza for this one hour. Nkusima muno. Ona nambere okali abanyura abali mu nsi za heru, ari omunywani wange muno ali mu America, Akiki Kugonza. Akiki Kugonza bakutekaniza Bunyoro Convention mu America, kandi eri ebikozi, I think ebiro bikozi kutandika ebiro bikozi 21 kwa musanju omwaka guno 2021. Details tujja kuba tuzibaha mpora mpora. Bunyoro Convention, abanyoro nyoni abali mu nsi za heru, I think you should be part of this Bunyoro Convention. Aro bajja kuba nibasomesa ebya tourism, ebyo bya trade, ebintu byembaganiza muno bingi muno mu Bunyoro Convention. Bairaba, leka tugende mu America, Bunyoro Convention, ebiro bikozi bya 21 okwomusanju omwaka guno 2022. Designer wange, Kajez Boutique, nkwijukiza gendayo, gendayo obahagire, gendayo bakuhereze engoye enungi ez'abajento, ez'abakazi, ez'abaana, zona bakuzi bazine. Okusobola kubasanga Auditoro Road, bobi bamanyire orubuga rwa Hoima, Auditoro Road niho hali omuzigiti. Osobola kubatereraho enamba 0 7 7 3 45 9 02 oba 0 7 02 84 43 19, nenamba endi 07 85 85 76 81. Mugenda akukoleho, akudesigninge. Director Kajengeje, nambere okali, nkuramukize, wakajezi Boutique. Kwenda kwijukiza lete ebirango byawo Hakitara TV tukurange. No doubt this is the biggest platform hano mu Bunyoro eri online, and mwaka guno tukweniza tunahambe tujja kuba turoho Akitara TV. Nkwenda kumaliriza hano kandi nokusiibura amabara ninyo Julius Shomuhendo, omusajja omuliisa omwiha wa Moli. Enteekaniza orubazo nukwo tebaire. I sign out. Bye. Kitara TV, kwegesa, kumanyisa.